Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy y su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espacioso, sea ta pa hiba mi yu na scol, training of un dia cu famia na laman, mi por conta cu mi MG ZS Crossover pa tur ocasion. Un auto safe na un prijs super atractivo. Bel 462 7444 of mail nos na sales@starcuracao.com. Cu mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Felis anochi y bon bini un bes mas riba un di e plataformanan di Extra, pasobra mi sa cu bo ta pendiente pa sa kico nos tin den noticia awe. Mas cu claro nos tin diferente noticia y mi ta pasa mesora pa e titularnan. Minister Martina a reuní ku ABVO awe. E akusadonan den aksidente ku morto a haña nan sentensia awe. Reportahe di drill awe mahinta na aeropuerto. Esaki ta nos titularnan, Ami ta Shan Ignacio y mesora mi ta pasa pa bo cu e noticianan mas detaya. ADC ta sigui den CMC como e laboratorio nacional. Caril Monte, kwartiermaker, a splica e situacion entre CMC y ADC. E relacion di ADC cu como laboratorio nacional y CMC, for di 2017 gobierno a determina Ku ADC lo ta e laboratorio di ku mester funshoná den CMC. CMC originalmente no a wòrdu traha pa tin un laboratorio riba su mes i den esei gobièrnu for di 2017 a tuma desishon ku ADC lo funshoná komo laboratorio pa e hospital sentral aki. Den e bai ben di trabou durante atraves di tempu tabata tin sierto disputanan i gobièrnu ta pensa ku e disputanan ei ta disputanan ku mester wòrdu resolvé amikabelmente i gobièrnu a disidí ku den e kaso aki ku ADC lo mester sigui komo e laboratorio nashonal ku ta Atendé ku CMC komo e hospital sentral di di Kòrsou, pero tambe pa yuda akselerá e proseso pa otronan e entidatnan komprondé otro mas mihó i traha mas mihó. Gobièrnu ta insistí riba un begeleidingscommissie, un komishon kaminda ámbos partido ta den i tambe un un terser parti ku ta independiente. Den e kaso aki un hende ku eksperensia i konosementu di laboratorio ku ta un klinisch chemicus pa asina i den un grupo di tres nan begeleid henter e proseso di relashon di trabou entre ADC ku CMC. Durante oranan di dia awe deskonosínan a kore tras di un hòmber, tira riba dje i despues dale ku outo den área di Gato. Mi kolega Tahiana Arroyo ta relatá. Polisnan ta investigando un kaso di intento di asesinato ku a tuma lugá awe den oranan di atardi. Esaki a tuma lugá den área di Gato. Segun testigunan a indiká, ya pa algun ratu tabatin dos vehíkulo ta persiguí e hòmber víktima ku tabata na pia. Dado momento na altura di Gato, un di e shofèrnan a dal e hòmber ku vehíkulo pa despues lòs algun tiru. E hòmber no a risibí tiru pero sí a keda heridá despues ku outo a dal e. Polis i tambe ambulans a bai na e sitio pa por atendé ku e víktima. Paramédikonan a dun'é promé asistensia i despues transport'é pa departamento di emergensia pa tratamentu médiko avansá. Den e área tin basta negoshi ku kámara di seguridat. Esaki posiblemente lo a hasi e trabou di investigashon pa polis mas fásil. Esaki lo yuda haña esnan ku a kometé e akto. I nos ta pasa pa un nota positivo. Inaugurashon Inky Binky Bib na Bergkalmer College. E muchanan awor tin nan propio biblioteka ku mas di 4000 buki. Ta trata di un proyekto di sponsor pa Orco Bank. Nos a hasi oportunidatnan pa krea mas boluntario pa yuda nos den nos Inky Binky. Nos a haña buki nobo danki na Hulanda ku nos por a hasi uso di esei. Den e temporada aki ku tabata difísil ku nos a renobá nos skol, nos a haña tambe un software nobo. Un software ku den e sistema aki nos a hinka tur buki ku asina bo hinka un buki su nòmber bo ta hañ'ele. Si bo ke parti aventuroso Tambe bo por buska esaki. Awe nos tin 4000 buki den nos sistema i ainda nos tin mas pa bai. Tur nos muchanan i tambe dosentenan por drenta. Danki na sosten di tur nos boluntarionan i tambe na kabes señora Maurette Antersen. Maurette, masha masha danki pa asina nos por disfruta di tur e bukinan ku tin den nos Inki Binki. Danki. Awe mainta tabatin un drill na airport aeropuerto di Kòrsou. Faina Haseth, hefe di komunikashon, ta splika. Un felis anochi. Awe mainta nos departamento di Airport Rescue Firefighting a tene un full scale emergency exercise òf manera nos tur konosé komo un drill. Regulashon di ICAO, ICAO ta para pa International Civil Aviation Organization, ta eksigí esaki kada dos aña di aeropuertonan i meta di e ehersisio aki ta pa sa kon pa aktua durante diferente tipo di emergensia i kon e diferente partidonan ku ta enbolbí ta respondé na esaki den kada unu su área. Por ehèmpel e sistema di komunikashon, Kon e ta traha den e tipo di situashon di emergensianan aki, por ehèmpel. Al final, esaki ta pa wak si e plan aki ta bon i efisiente ainda òf si e mester hasi sierto ahustenan na dje. E partidonan ku tabata enbolbí den e ehersisio di awe tabata Rode Kruis, Blauwe Kruis, Porto Médiko, fol, Brandweer Kòrsou, representante di e aerolínea i DD, sorry, DRR, ku ta Directie Risicobeheersing en Rampenbeleid. I nos ta kambia di tópiko. Kolegio Supervishon Finansiero awe a duna di konosé ku presidente Raymond Grades ta baha promé di febrüari otro aña. Mi kolega Oscar van Dam tin mas detaye. Professor Dòkter Raymond Grades for di aña 2017 ta presidente di Kolegio di Supervishon Finansiero di Kòrsou i Sint Maarten. Tambe e ta presidente di Kolegio di Supervishon Finansiero di Boneiru, Sint Eustatius i Saba i di Kolegio di Supervishon Finansiero di Aruba. Grades por keda den funshon te promé di yüli 2023. Awe a bira konosí ku e ta baha algun luna promé. Esaki pa motibu di su trabou komo profesor na Vrije Universiteit Amsterdam. Kombinashon di e dos funshon ta un responsabilidat pisá, segun Grades. Aktualmente ta buskando un susesor adekuá ku lo kuminsá den e funshon entrante promé di febrüari 2023. E aksidente riba kaminda di Banda Bou na yanüari último ku a kosta bida di dos persona tabata den korte awe ku dos hóben di 19 i 24 aña komo esnan responsabel. Mi kolega Ivo Koran tabata den korte i e tin e relato di e kaso. Korte di Apelashon awe a kondená dos hóben di 19 i 21 aña na un kastigu di 24 luna di kual ocho kondishonal. Ambos ta keda akusá di a kousa aksidente ku dos morto komo konsekuensia dia 17 di yanüari último na Banda Bou. Banda di esaki, e hóben di 19 aña no tabatin reibeweis dia ku el a okashoná e aksidente i a kue e outo di un kliente di su tata ku tabata drechando na e garashi sin pèrmit. Kada un di e akusadonan tabata den un pikòp i tabata kore riba velosidat haltu di mas ku 145 kilometer pa ora tras di otro. Riba kaminda di Westpunt nan a pasa sinku outo pa despues kousa e aksidente na Wakawa ku a kosta bida di e dos personanan. E akusado di 21 aña ta esun ku a kousa e aksidente ku morto despues ku el a desviá ora esun di 19 aña a pèrdè kòntròl riba stür i kore drenta mondi. Ta trata aki di e víktimanan Marina Garcia, nasé na Repúblika Dominikana di 61 aña i tambe e hòmber Victor Perez Carrillo di 35 aña, nasé na Venezuela ku a pèrdè nan bida despues di a kaba di laborá na e restorant na Playa Forte. Durante tratamentu di e kaso, e akusado di 21 aña a lamentá e suseso, miéntras esun di 19 aña a keda insistí ku e no tin nada di aber ku e aksidente. Korte a haña ámbos kulpabel pa kore outo iresponsabel i riba velosidat haltu i a kondená nan na 24 luna, di kual 8 kondishonal. Tur esakinan i mas, mañan den bo matutino Èkstra. Minister di BPD Ornelio Kit Martina awe a reuní ku ABVO tokante e situashon na SSO. Bon, a bai bon den e sentido nos a skucha tur e problemanan ku tin na WTC. Hopi ta problemanan ku huisvesting ku tin nos atenshon kaba, pero awor aki nos ta bai traha un plan van aanpak kon ta bai solushoná nan. Asina ku nos a pasa den e puntonan huntu ku e vakbondsleidersnan, anto djaluna nos a palabrá ku nos mes ta bai e sitio pa nos mes bai konstatá e kosnan ku ta problema, pa asina verwerk tur den e plan van aanpak. No, nos sa mesun kos ku na e nos ta di huisvest den e mesun edifisio na WTC. Dus e problemanan ku ta tin na SOAW awor aki ta mesun problemanan ta manifestá na SSO. For di dia a kuminsá a solushoná e problemanan na SOAW ya nos a join kaba pa resolvé e mesun problemanan ku tin na SSO. El a dura un tiki mas tantu pa motibunan finansiero, pero eseinan tambe ta bezig ta wòrdu resolvé. Mirando ku tin problema anto ku empleadonan en prinsipio no a traha direktamente na kantor, tin achterstand den trabounan? No, ta asina tin ku ta traha na kas tambe, pero tin trabou ku no por wòrdu hasi na kas, eseinan mester wòrdu hasi einan mes. Dus nos ta kere ku lo no tin achterstand pa e motibu ei. Si tin achterstand pa otro motibu, tin un plan pa drecha esei? Bon, tur achterstandnan ku a bini, por ehèmpel pa motibu di VVU ku tur eseinan, nos ta bezig ku un plan di e impakto ku e VVU ta tin riba e trahadónan pa solushoná esei. Miembro di direktiva di ABVO, Raymond Margarita, ta indiká ku e reunion a bai bon. A bai bon, den sentido ku manera nos hasi un apelashon riba minister pa PT pa nos por papia riba e situashon ku tin enanan, pasobra nos sa di eksperensia kaba ku tin un problema ku e gebou na WTC enan, e minister a honra nos un reunion. A bin posibel solushonnan dilanti awe? Si, mi ta nos ta mira ku e minister ke solushon, pasobra nos a pone kaba ku pa djaluna awor. Djesunora nos ta bai hasi un bishita na e gebou kaminda e departamento kaminda ta SSO pa nos wak ta kiko presis i pa nos por mira ku nos mes wowonan kiko ta e kosnan di mas importante pa por hasi i pa por logra ku e hendenan por traha tòg den un ambiente mas mihó. E traha den un ambiente mas mihó ta enserá inana mes òf ta bai tin un mudansa eigenlijk bo bisa ku tambe ta un opshon? Esei nos no sa ainda, laga nos ban mira esei, pasobra si e situashon ta dje ferfele i hendenan si, nos a bisa minister si, bon kla ku nos no por sigui permití ku hende a sigui tra den situashonnan ferfele asina dunando servisio. Kaminda tin e parti di humedat di di e e kaminda ta subi e kayente ku friu, parti di tapeit, parti di diferente si awa ta kore kantu muraya nos no por permiti e tipo kosnan ei. Kaminda tin diferente failnan butá riba mesa, mester buska un manera ku eseinan anto ya gobièrnu komo doño di trabou tin ku buska e lokalidatnan pa yega na esei. Si tin ku bai lokalidat otro tanten tambe ta gobièrnu eigenlik tin ku hasi parti pero nos ta keda vigilá tur eseinan pa nan por sosodé si pa e ambiente di trabou ta mas mihó. Si tin ku keda einan mester bin mas lia ku ta posibel algu pa bira e kambionan tambe pa por pa e trahadónan por keda einan tambe si tin ku keda einan. Margarita a splika di no ta na altura ku e edifisio ta tin defekto, pero sí e sa ku SOE ta un sigur ku a entregá keho. Pero, Nos ta spera. Kuater ministerio tin ku sinta huntu pa atendé e problema paso huisvesting ta hopi importante pa un trahador por funshoná bon. Pasobra manera nos a bisa minister we, aparte di sen posishon hurídiko di un trahadó, un parti di gebouw huisvesting ta hopi importante pa hende por ta traha den un ambiente bon. Un ambiente kaminda tin airco, no den calor, no tin skemel, no awa ta kore pasobra un hende ta sali su kas pa bai duna servisio pa hende den situacion ei. Nos a splika minister eseinan bon bon, pero mirando ku gobierno no ta parti di posicion huridico so ta bin dilanti, ta bin di parti di gebouw hopi haltu den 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 seka nos na Afrika kaminda nan ta reclama di deficiencia di hopi gebouw ku gobierno tin, anto mi ta kere gobierno tin ku yega na un na un Un mira, un plan kon ta bai atendé ku e parti di gebou, no na WTC so, tur otro kaminda pa nos empleadonan ku ta traha pa gobièrnu. Awe tabata di dos dia di e kongreso di ABVO. Presidente di ABVO, George Hernandez, a splika di kiko esaki a bai. Bon, korektamente ta asina aki ku AFO ta tin su kongreso di dos dia ku ta di dia 27 ku 28 di òktober, kaminda e delegadonan por a bini pa nos por atendé diferente puntonan ku nos a pone ku nos mester a atendé den un kongreso, esei aki no ta un kongreso normal, ta un kongreso ekstraordinario i den un kongreso ekstraordinario bo ta atendé solamente e puntonan ku bo a yama pa e kongreso. Ta asina aki nos ta tin diferente punto ku nos a pone sigur. Pa den e kongreso ekstraordinario aki ku ta ta e parti di kaminda bo ta haña e integrashon di Boneko den ABVO i tambe bo ta tin e parti di e e bo bisa e rayamentu di señora Melissa Daal. Ta asina aki ku nos kongreso ta un kongreso kaminda e delegadonan ta inskribí, anto ora bo tin e delegadonan inskribí bo mester wak primeramente bo kuminsá ku e kongreso mester wak si bo tin mayoria pa bo kuminsá ku e kongreso. I asina nos a kuminsá nos kongreso mainta kaminda nos a kuminsá ku e parti di e, bo bisa, e funshon entre ABVO ku Boneko, pero mirando esei tambe kaminda nos a kuminsá ta tin diferente preguntanan tambe di e delegadonan riba e e funshon entre ABVO ku Boneko, pero na final nos por bisa ku nos a yega na un akuerdo kaminda e miembronan a bai di akuerdo kaminda ta traspasá e miembronan di Boneko den ABVO su organisashon. Anto nos a keda tambe di lanta diferente werkgroepennan ku ta kaba atendé e partinan mas bo notarial ku tur e partinan hurídiko ku nan mester hinka den otro. E men esei tambe keda un un komishon a keda lantá. Pero importante ta kaminda ku e miembronan di Boneko awor aki nan ta ser traspasá pa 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 afo. Ke men ku ta bin un periodo di transishon kaminda nos ta bai atendé ku tur e partinan. Ku bo bisa internamente ku bo nika ta tende nos ta kuminsá hasi nan, anto nos ta bisa pa promé di yanüari e ora ei bo ta bisa tur e e e e partinan di e assetnan tambe tur eseinan di bo neko lo pasa pa pa afo yori i tambe nan membresia tambe lo pasa pa afo. Tambe a trata un otro punto basta interesante ku ya kaba ta konosí, Hernandez ta sigui bisa. Na final nos a tin e parti tambe kaminda ku nos a trata e parti di e rayamentu di Melissa Daal. Einan komo den e kongreso por ta bisa yora e kongreso ekstraordinario ora un persona haña un karta di komishon di disiplina kaminda nan ta bisa bo ku nan a royer bo ke men ku e persona ei bo tin e derechi tambe pa bo bai den beroep. I e señor a hasi di e oportunidat ei tambe pa bai den beroep, i el a bin einan kaminda el a trese su defensa dilanti, kaminda ta bisa e ta no di akuerdo pakiko e ta bai den kontra di e royamentu, i tambe bo ta haña e ora ei kaminda e komishon di disiplina ku a presentá e desishon pa royere tambe ta haña su oportunidat ampliamente pa nan trese nan parti dilanti tambe. I na final bo ta haña e direktiva di ABVO tambe ta trese su pensamentu riba e royamentu. Pero na final bo ta weta ku mester desishon mester kai i kaminda e kongreso a pone e proposishon ku Komishon di Disiplina a bin kunele pa e parti di royamentu i sala a vota el a sali 30 ta ta na fabor pa roya e señora i 26 ta ta kontra pa no royere. Konsekuentemente nos ta haña yori ku señora Melissa Daal a wòrdu royer for di afo. Boneiru lo ta e promé un pa kuminsá sinti efektonan di kambio di klima dentro di Reino. Dentro di 30 aña, tantu kasnan di esklabo komo lak na Boneiru por disparsé bou di laman. Boneiru lo ta e promé isla pa kuminsá sinti efektonan di kambio di klima dentro di Reino. Segun ekspertonan klimatológiko, un parti di Boneiru lo por disparsé bou di awa e siglo aki ainda. E estudio aki a keda hasí na Vrije Universiteit. E estudio ta indiká e posibel efektonan relashoná ku kalentamentu di mundu na Boneiru. No solamente infrastruktura i ekonomia, pero tambe herensia kultural ku ta situá na kosta, manera entre otro e famoso kasnan di esklabo ku ta datá for di aña diesocho sinkuenta. Dick Drayer di NOS ta raportá. Nederland heeft een klimaatwet aangenomen om de gevolgen van klimaatverandering aan te pakken. Maar de drie Nederlands-Caribische gemeenten, Bonaire, Saba en Sint Eustatius, zijn daar buiten gelaten. Meralni heeft zich aangesloten bij Greenpeace en begint nu een rechtszaak tegen de Nederlandse staat. Nos ta e promé munisipio di Hulanda ku lo wòrdu afektá dor di kambio di klima. Dus Hulanda mester tuma su responsabilidat i bin ku plannan pa protehá nos. E rueda di prensa di ayera ta un ku hopi hende a stel pa sigui, pero na e base di e kontenido di e rueda di prensa, Partido PEN por a konkluí ku nada no a pasa durante e kasi dos aña ku e gobièrnu aki ta sinta. Kenneth Martes, presidente di e partido PEN, ta splika ku e ekspreshon di den fin di siman di promé minister a okashoná un kaos kompleto. Ta un rueda di prensa ku mi ta kere henter Kòrsou a pone su mes kla pa bai skucha. Dikon? Pasobra ya tuma un par di tempu kaba bo ta skucha den medianan sosial kon e situashon ta. Hopi kalumnia, hopi mentira, hopi mitar bèrdat i Kòrsou a stèl pa e bai skucha e bèrdat. Lamentablemente kiko nos ta tende ku un gobièrnu ku tin un aña i mei praktikamente sintá, Awor numa, magina bo, awor numa ta bai kuminsá hasi ehersisionan pa haña informashon di moda ku nan por proponé nan mes bisa medidanan pa trese solushon. E pregunta ta bira ta kiko anto a sosodé den un aña i mei ku e gobièrnu Pisas aki ta sintá? Ayera a kaba di wòrdu demostrá ku nada no a sosodé. Pueblo ta den, pa falta di gobièrnu aki mes, no, ta den un hansha pasobra si bo skucha un lugá ku ta einan ta e úniko sitio ku bo por haña bo kuido, ta fayit. E trahadó skucha ku e lugá ku tin un sòru pa e por haña su sèn tur luna pa paga su outo ku su hipotek ta fayit. E kreditor ku a entregá pèmper ku remedi ku ku kalke servisio tende ku e lugá ku debé tantu miyon di florin ta fayit. E speshalista ku por ta kier a laga su práktika privá pa e tambe drenta CMC ta tende ku e lugá ta fayit. Bo por maginá bo ku ta un kaos kompletu e ta trese den nos komunidat. Ke men di bo ta bèrdat bai sinta warda solushonnan konkreto ku mi ta kere despues di kasi un aña i mei di gobernashon, mi ta kere nos por a verwagt tambe ku ta trese solushonnan konkreto. Dikon? Pasobra ta e mesun konseheronan ku tabata tin pa gobièrnunan anterior ta e mesun konseheronan ta sintá aki. Mi no ta kere nan a papia awor aki un palabra otro for di lokual nan a papia e tempu ei. Señor Caril Monte básikamente durante e rueda di prensa ayera a bisa ku ta e mesun proposishonnan ku a resultá den medidanan di señora Camelia Römer ta e mesun proposishonnan awor aki nan ta bai revisá. Ke men di un gobièrnu ku nos ta verwagt ku por e drenta di un forma deligente ta bai proponé i efektuá laga bisa kambionan mihó ku esun ku tabata tin a demostrá di ta sumamente negligente den algu asina esensial i krusial pa laga bisa e salú di nos pais. Pero ta apresiá sí ku Prome Minister a aseptá ku el a kometé un fupa. Laga bisa di forma nos a apresiá ku señor Prome Minister a aseptá de fakto ku el a kometé un, laga nos yam'é un fupa olímpiko ku su deklarashon di fayisement. Ayera el a splika ku bon, mester bai traha huntu pa trese solushon. Esei di e forma ei sigur nos a apresiá di dje. Un forma ei ta hopi mas konstruktivo ku e manera fo'i sla i fo'i òrdu di su promé di su minister di finansas i otronan di su partido. Di kontenido nos ta bisa e rueda di prensa tabata un rueda di nada. I for di Hulanda mi kolega Marco Zani ta informá ku e kuadro di Vermeer. Meisje met de Parel ta sobreviví e protesta di aktivistanan anti-petroleo. Meisje met de Parel ta bèk den su sala na Museo Mauritshuis na Den Haag, despues ku ayera dos aktivista a leim nan mes na e kuadro den un protesta kontra petroleo. How do you feel? Stupid. How do you feel when you see something beautiful and priceless being apparently destroyed before your eyes? Do you feel outraged? Good. Where is that feeling when you see the planet being destroyed before our very eyes? Obscene. Meisje met de Parel ta un obra di arte di balor inkalkulabel. E ta sin duda e kuadro di mas famoso di e maestro hulandes Johannes Vermeer. Ayera e obra di arte aki tabata blanko di aktivistanan anti-petroleo ku ultimo tempu ta lijm nan mes na obranan di arte pa hala atenshon riba e daño ku petroleo i uso di produktonan derivá di esaki ta hasi na nos planeta. Nan punto ta ku Destruí un kuadro ta kousa mas shòk ku destruí nos medio ambiente. E punto ta ku si nos ta balorá arte mas ku nos planeta mes, tin algu ku no ta kuadra. Despues di inspekshon a konstatá ku e kuadro no a sufri daño i awe atardi ya por a mir'é bèk kologá na muraya di Museo Mauritshuis aki na Den Haag. I riba e tereno di deporte nos tin ku e pitcher yu di Kòrsou Shairon Martes ta firma ku Curaçao Neptunes. Nos redaktor deportivo Carl Ruiter tin e detayenan. Shairon Martes ta firma ku e ekipo di Curaçao Neptunes pa próksimo temporada den beisbòl hulandes. E pitcher di 35 aña lo reforsá e ekipo den loke ta bai bira nan di 80 aña di organisashon di Neptunes I nan ta hasi esaki en grandi ku un di e mihó pichernan di beisbòl hulandes. Na 2021, Shairon Martis, pichando pa e ekipo di Amsterdam Pirates, a yuda nan titulá kampion di beisbòl hulandes. Ta trata aki tambe di un di e gran pichernan di Reino Hulandes, ku pa último añanan tabata un di e pichernan prinsipal di selekshon di Reino. Shai te ainda tin e rèkòrt komo úniko pitcher pa tira un no-hitter den World Baseball Classic pa selekshon di Reino na kuminsamentu di añanan 2000. El a hunga tambe den Weganan Olímpiko pa selekshon di Reino miéntras el a bira kampion mundial na 2011 ku selekshon di Reino di beisbòl. Shairon na e momentunan aki ta pichando den beisbòl lokal aki na Kòrsou, kaminda e ta reforsando ekipo di Wild Cats Kaminda el a guia nan i yuda nan yega final di nos beisbòl lokal. E lo ta parti importante pa e ekipo di Wild Cats den e serie final probablemente. Danki pa e relato Carl. I mi no ta sera e edishon di awe sin anunsiá ku Burna Boy ta na Kòrsou. Algun ratu pasá e artista a yega Kòrsou, el a pisa suela di Kòrsou, kaminda awe nochi e ta bai duna un tremendo konsierto den Curaçao Festival Center. Hopi ta esnan ku ya kaba ta na e sitio einanan pendiente pa e show aki ku lo bai ta grandi. Awe ta eksaktamente un luna ku a anunsiá ofishalmente di e konsierto aki, karchinan a move vap vap, pues Úniko kos ku mi por bisa awor aki, nos kolega ta yuda nan den nos edishon di mañan ku djaluna ta bai tin mas detaye kon e konsierto aki a bai. Esaki tabata tur kos pa nos edishon di awe. Mas ku klaro, tabata un plaser informá bo henter e siman ku a bai aki. Ami ta Shan Ignacio manera no a bisa bo y nos ta topa djaluna cu Dios ke riba e mesun plataforma aki na e mesun horario y corda pa tur informacionnan aki y mucho mas bo corant extra mañan mahinta. Pasa un feliz anochi y un bon weekend.